Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke ndifuna ke sike sithethe ngalo mdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neMoromo Gallants. Maske siqale ke pha ngamakhosi. iKaizer Chiefs kithe xa idlala ibophela pha ya defender ke ngomonyane right back, ya defender ngomako, i-center back zabo Eden McCarthy kunye ke noKwinika. Apha esazikithini sebala besibona ke uLebogang Mabuye encedisana pha noNkosi Ngiphile Ngcobo umshini ngokwakhe. Kubaleka pha emacaleni ke le nkokonyela kwaVelebhayi, kubaleka pha uMduduzi Shabalala noLilepo. Ndicinga uba ke bebefunza pha ngokukhanyisa mayo. Phambi kokubana ke siphinde sinabe bansi ngalo mdlalo, sifuna qale sithi ke thina ke untshunge nqaku elihle lithe lafokwa pha nguGlode Lilepo. Nqaku umfana omthethe walenza ngokwakhe. Sizathu sokubana ke ndithi ulenze ngokwakhe, nguye obhithela player waqwanya into enkulu, yaqwanya jonga phezulu, yayelula lo bhola leyo, yayithatha ke yayivalela emnatheni, yabeka iKaizer Chiefs ke lapho ke inkqenkqeza phambili. Wandicinga sisicinga sesibini iKaizer Chiefs siyabeke inkqenkqeza phambili ngenqaku elihle ke likaGlode Lilepo. Niza kulibona ke lalapha ke kwi-highlights baphulaphuli ke ndiza kunifakela amagqabantshintshi nike nilibukele la nqaku noba niliphindaphindile, lihle kakhulu. Sidlule ke lapho ke kuLilepo, asizumbalula kakhulu ngokwe-performance yakhe ke, ngoba into ebalulekileyo ke ibhola uthi wayithatha wayivalela emnatheni. Siza kugxininisa kakhulu ke kwindlela iKaizer Chiefs ethe yabeke idlala ngayo namhlanje. Noko baphulaphuli ke akho nto ilihlaba, akho nto imbi. Into ebalulekileyo into yokubana abafana abadala bayakwazi ukuyibamba umdlalo bawugcine. Into endiyithanda kakhulu kubo ke bavala kakuhle kakhulu into yokubana ke kungakorwa phaa kwelaa cala labo, bayamdifenda ugoalkeeper wabo. Abafana abadala gqabagqaba ke sijonge impazamana ke ezithile phaa ngaphakathi. Sizawuqala phaa ngopase kamako, umfana omthetho khona ukulahlekana okuthile phaa kupase kamako. Ndawuthi ukujonge ngakumbi apha ke nge-second half uyohlulakala umfana omdala, uhlulakala kakhulu ke yilaa nkwenkwenyana imleqayo phaa yeqela kule Moromo Gallants. Bekuyafuneka ke uEden McCarthy amise umqondo, ayibone i-left back yakhe into yokubana ke iyohlulakala, athande ukuyincedisa uEden McCarthy. Sibuye sepha kuThabiso Monyana ngasentla, naye ayisinguye umdlalo esimazi ngayo uThabiso Monyane lo awudlale namhlanje umfana omdala, kodwa ke akho mahlaba, asikhalazi, uzamile umfana omdala. Mshini kaNgcobo kangabe na game enhle kakhulu umfana omdala ke bade bamkhupha bambeka ngaphandle, naye umfana omdala igame yakhe kangiphakamisa. Sanda ukubana ke ugqibele kudala ubonakala ke kwiinkundla zemidlalo, asinombeka tyala kudala engadlali, kudala egqibele kudlala umfana omdala, asinombeka tyala. Game enhle kakhulu phaa kuLebogang Mabuye umfana omdala sasiso usiqoqoshile umfana omdala ke, wasicenga wasenza kwasesakhe, wasikhontrola ke esasisu ke seKaizer Chiefs. Game enhle kakhulu ke phaa kuVelebhayi umfana omdala, naye ubaleke wakhenkethe kakuhle kakhulu phaa ebucala kwiqela ke leKaizer Chiefs, naye simqhwabela ke izandla umfana omdala. Sizawugqibela ngokhanyisa mayo. Ukhanyisa mayo xa simqwalasela thina noko ingathi phaa kuye ingathi kusekude engqinibeni umfana omdala. Kude kucace into yokubana ukhanyisa mayo ubheka kweliphini icala, akude kucace into yokubana ukhanyisa mayo wazithathwa esi strike esiphezulu. Noko khanyisa mayo iigames ozinikwe yiKaizer Chiefs, ii-chances ke abakunike zona bekumele uba ngonoko umcimbi siyawubamba mfana omdala. Endaweni bowubambe uyawusehla pam, uyawusehla pam. Into endiyicinga ukhanyisa mayo ngoku ngakaqoshela bhinqele phezulu, azimisele, ngoba iintsuku ziphelile, seyizawuphela isizini engakaphefomhi, engakazibonakalisa umfana omdala. Ikusingathi ke ngekazibonakalisa umfana omdala ke ukhanyisa mayo. Andazi ke baphulaphuli ke nina nokubana ke nimbona njani ukhanyisa mayo. Mhlawumbi ke nina nimbona ngendlela yenu, kodwa thina ikhona into singayiqondiyo phaa kuye. Akaphefomhi ngale ndlela ke esimazi ngayo ukhanyisa mayo, futhi i-performance yakhe ayide inyuke. Nanamhlanje ukhanyisa mayo akho nto ayenzileyo, kuxola uba sibeke kanjalo, akho nto ayenzileyo nanamhlanje umfana omdala. Sinethemba lokubana ke uzawuda ubambe ke umcimbi. Khanibukele ke
nali goal ethi lafakwa phaa ngulelipo. Goal elihle kakhulu efakwa phaa ngulelipo umfana omdala. Lilepo Xebe, lilepo Claude, lilepo goal athi walifaka umfana omdala ke elihle kakhulu. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.